2025 watapaq, 2000 yawi warmi qharikunapaqmi, beca 18 man yaykunankupaq qallakuyta lluqsirqachimunku. Kayqa iskay warankuqa, 24 watapi lluqsimuqmantapas, iskaykamaraqmi yapakuykun. Hinallataqmi, 7000, 200 hunu sulis qullqi yachay wasikuna, allichanankunpaq qullqi churasqankuta willakamun. 2025 watapaqmi, 1400 hunu sulis qullqim educación superiorpaq kanja. 55 ñawpa pachamanta hamuq runakunapa, llapan suyupi ñawpa pachamanta, hamuq runakunapa punchawnin rurayninpim, suyunchikpaq yachayninku allin kasqanta riqsiykun kamachikuq, imayna kasqanchik riqsiyninwaqninchikmanmi yapaykun. Agencia Andinapa kamachiqnin Félix Pazmi, suqta llapa suyumanta willakuy ruraypi, Universidad Nacional Mayor de San Marcopas, inteligencia artificial avatarnin yari y allin kasqanmanta rimarin. Ñawpa pachamanta hamuq rimaykuna waqaychaypaq, suyupi musuq tecnologiakunawan ruraypaqpas allin nini. Kay ruraypim llampan suyukumanta willakuypi llamkaqkunapa karqunku. Ñawpa pachamanta hamuq rukunapa, rurayninkum pichqa hunu peruanukunata yanapanja. Rurayninku kasqanta qawachispam, hukunata yaykuchinku hinallataq llapan runakunapaq kaqkunata, allispanku mana kayniyuq kaqkunata pisichinku. Kay 17 octubre killatam suyachkaniku. Perú suyum, qanchis Conferencia de Ministros de Defensa de las Américaspa, kamachiyninpaq kaqta hapirqun, chaynapim 2025 watamanta, 2026 watakama pusanja. 2026 watapim tillaynin kanja, chaypim harkachikuypi huklla ruraytawan, suyukunapi allin kanapaq kaqkunata kallpanchanja. San Marcospa Ciudad Universitarianpim llumpay sasachakuy karqun. Universidad hawaq runakunam, mana allin decanokuna asamblea universitario akllaykaptinmi, yachaqkuna universidad mana allin kasqanta wischuqkunatam maqanku. Taytacha Señor de los Milagrosmi iskay lluqsimuyninpi Lima llaqtapa uchuy ñanninkunta rinqa. Chaypaqmi carrokuna rinankuta hukyawkunaman wischurqunku, policía allin apakuyninta hawanja. Kay diam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.